Yakha amagama. Kokuqala, abafundi bahlaziya izandi kwiibloko zokwakha ngokutsho izandi noogxa babo ngokuvakalayo. Okwesibini, okulandelayo abafundi bakha amagama ngokuhlanganisa izandi ezikhoyo. Okwesithathu, abafundi babhala igama ngalinye elakhiweyo ezincwadini zabo zokubhala. Okwesine, abafundi bakhangela amagama wabo ngokuchasene noluhlu lomlingane. Okwesihlanu, balungisa iimpazamo ezenziweyo. Siza kwakha amagama. Go, ez, a, geza. K, L, A, qhela. B, A, L, E, K, A, baleka.